Ta un convenio cu nos a cera cu FTA, e Federacion di Trahadornan Arubano, ta un federacion hopi grandi na Aruba, cu sigur hopi, hopi miembro y diferente instancia. Anto nos a cera un acuerdo di cooperacion di cu esaki, pa motibo cu nan tin hopi experiencia. Anto nos tambe, cual ta AFB, un federacion. Anto nos por haya hopi experiencia di nan y nan tambe ta cla pa yuda nos tambe manera di negociacion di CAO y tambe e parti curso. Awor aki mes nan ta na Colombia, nan a sigui tur nan delegadonan a sigui un curso na Colombia y nos tambe ta prepara pa otro aña bay duna diferente curso cu workshop. Esey lo bira e meta di AFB y asina aki tambe pa nos por bay e cursonan cu nan bay na Colombia, pa nos tambe por bay e cursonan aki. Kiermen di e trahamentu hunto aki lo bay ta na beneficio di AFB y sigur e miembronan di AFB. Den caso aki, pa loke ta bira e ora e FTA y tambe AFBW, pa loke ta cooperacion ta nifica tambe cu den caso cu cos ta mester escala bira asina grandi pa welga, nan tambe lo bay ta presente aki nan? Si, mi ta kere pa e parti welga so, nan por usa nos por contra kiermen di atende cu experiencianan di otro, yuda otro tambe na mesa di negociacion y tambe nos por wak CAO nan, paso bo no tin cu lubida, e banda nan tin sigur un 50 pa 60 organisacion cu nan ta representa. Anto hopi bia nan ta tin representacion di parti hotelero tambe. Anto nos como federacion, na momento cu nos haya tipo di instancianan aki, lo ta bon pa nos por atende cu nan, puntra nan ki experiencia nan tin y hasta cu nan CAO nan ta na Aruba, asina pa por yuda nos, pa nos tambe por trece. Kiermen ta bay pa welga, welga ta sigur e parti final di un discusion, pero ta bay tambe cu por usa experiencianan for di na cuminsamento den caso di negocia CAO y nan tambe por manda un delegado pa bin yuda nos cu esaki.